Hello, Lose Weir the Zin. Is this Conhe Subimasaman, student Netherlands leader? It's nice to see you again, and we will starting about the Netherlands language. Senang bertemu kembali, kita akan belajar bersama tentang bahasa Belanda. Ya, kembali lagi. Nah, temanya apa untuk kali ini? Yuk, aku akan berikan materi pada kalian, kita simak bersama-sama. Nah, yang pertama adalah akan saya share screen, demikian. Ya. Oke. Netherlands leader. Artinya belajar berbahasa Belanda. Oke. Ada beberapa kalimat yang sudah saya sediakan dalam bahasa Inggris dan bahasa Belanda, kita akan belajar bersama-sama bagaimana melafalkannya. Dari yang pertama, please, als to beef, please, als to beef, tolong, open the door please, open the door please. Do us to leave, be open. Do us leave, be open. Tolong buka pintu atau tolong buka pintunya. Next, excuse me. Excuse me. Permisi, ya. Pardon. Pardon. Ya. Excuse me, pardon. Don't blame me. Don't blame me. Jangan salahkan aku. Name me it quality. Name me it quality. Saya ulang. Don't blame me. Jangan salahkan aku. Name me it quality. Name me it quality. Ini juga bisa diartikan permisi. Boleh. Atau sama dengan pardon, ya, pardon. How are you? Bagaimana kabarmu? Who hit me you? Saya ulang. Bagaimana kabarmu? How are you? Who hit me you? It's nice to see you. Who home to see? It's nice to see you. Hold home the sheen. Hold home the sheen. Senang berjumpa denganmu. Selanjutnya. You are very kind. You're very kind. Jai ben zu freilich. You are very kind. Ya. Kamu sangat ramah. Jai Benju Freilich. We much love you. We much love you. We mason Jait. Kami sangat merindukan. Mudah kan? Kita bisa mengulang kembali dari atas ya, langsung dalam bahasa Belandanya. Alsjeblieft. Doors please be open. Pardon. The minute qual. The minute qual. Who hurt me you? Who hurt me you? Would home hear the scene? Would home hear the scene? Yeah, I bend you find it. Ya ben ju vailit. We mason jet. Teman-teman bisa mengulang kembali seperti apa lafalnya tadi. Silakan dipelajari. Kita akan berjumpa lagi pada sesi selanjutnya.